Тахана вай военный комитетехь хьалха хилла расширенное заседание Государственного комитета обороны Меджрий Шура, цигахь хилла сацамца кху хенахь кечйина йолу операци, цунна даьккхина омра 710 долу. И омра ас дӀадоьшур ду, цу тӀехь дика долу. Кху омраца ас тӀедуьллу, военный комитет хиллачу сацамца, карахь болу бутт чекхболуш, кхаа дийнахь лаьмнийн лахара ярташна цхьатерра тӀелатарш дар, тӀелатар Ӏалашо. Вертолёташна дуьхьал, ярташна тӀехула гунаш тӀехь противовоздушная оборона посташ хӀиттош, мостагӀой колоннаш тӀеяхка мега агӀонаш минировать еш, засадаш хӀиттош, ярташ дӀахецна арадовлучу хенахь кийча арадовла некъаш дуьтуш, ярташна го беш, чохь массо а урамаш дӀа а лоцуш, административный хӀусамаш схьа а лоьцуш, яга а еш, мотт бетта нах схьа а лоьцуш, чохь мостагӀой комендатура елахь а, церан блокпосташ елахь а, царна тӀетохарш а деш, цу ярташ чохь поселковый милици, ополчение елахь а, уьш тӀом ца беш, уьш Ӏаттахь а, цаьргара герз схьа а доккхуш, уьш паргӀат а буьтуш, иштта цу Ӏалашонца цу ярташ чу дахар. ТӀаккха цу белхан куьйгалла дар командующий фронтом. Дехьа, сехьа. Кху сехьа Западный фронта цу белхан куьйгалла деш ву командующий фронтом Умаров Докка. ТӀаккха цу шина фронтца дехьара Восточный фронт, сехьара Западный фронт, шен хенаца белхаш нисбар, куьйгалла дар, жамӀ дар ас тӀедиллина сайн наибна Басаев Шамилна. Дала мукъ лахь, веза АллахӀ Дела теш волуш, кху дӀаделлачу омарца и вай кечам бан операци беркатца чекхъер ю. Вай Ӏийлан Ӏалашо вай чекхйоккхур ю. Дала мукъ лахь, цу чохь а мостагӀашна тешам хир. Тешам хир. ТӀаккха кху агӀор йолу ярташца дехьара Алройла, Майртуп, Гурчалой, Автури, иштта цу лаьмнаш лаххула, хьаннаш лаххула хьайогӀуш йолу ярташ кху агӀора Олзар-Котар, СаӀди-Котар, Мартанчу, Рошничу, Гихичу, Шалажи, цхьатерра и ярташ схьа а йохуш, цу чохь и белхаш бар дехьа, сехьа цхьатерра тӀедиллина. ТӀаккха кху агӀор Олзар-Котар, СаӀди-Котар, Мартанчу и белхаш ас дехьара сектор эмирашна тӀебиллина и болх. Цигахь тахана царна тӀехь куьйгалла деш командующий Западным фронтом ву, вайца кхузахь связи волуш. Кху агӀор ас хӀара белхаш Гихи чохь белхаш бан тӀедехкина Мунаев Ӏийсан ду, Рошни чохь белхаш бан тӀедехкина Куьйрин ду, Шалажи чохь белхаш бан тӀедехкина шун ду. Цигахь ас Куьйри, Мунаев Ӏийсана омра дӀа а делла, цаьрга дан деза а дийцина. Тахана Шалажи юрт ян езаш йолу операци, цуьнан замысел, цуьнан Ӏалашо, тӀаккха шу цу омарца шайна тӀедехкина декхарш, аша уьш муха кхочушдийр ду аьлла, цу тӀехь Дала мукъ лахь, веза АллахӀ Делан дуьхьа болх бийр бу. Уггар хьалха суна хатта лууш дерг, командующий фронтом, цуьнан заместитель, командующий сектор, командир мобильных групп, командир роты, командир взвода, иштта связь шу муха хир ю аьлла, цу тӀехь шу кхетам хилча, общий куьйгалла хӀокху юьрта чохь, Шалажи чохь деш Такбир Ӏийса ву, общий куьйгалла деш. Хьан связь муьлхачу каналца хир ю командующий фронтом? Второй канал, да. Хьан низамца хӀоттийна. план ю, там второй канал тӀехь связь хир йолуш. То есть хьай, тӀаккха командующий фронтом, заместитель командующего фронтом, шуьга связь второй канал тӀехь ю. Алхьамдулиллах. ШолгӀа, Абу Хурайра, хьоьца, Зайд, хьоьца, кхуьнан такбир связь муьлхачу канал тӀехь ю? На каком канале вы работаете? Мы должны связаться на девятом. На девятый канал. Абу Хурайра, хьо? На девятом канале.